Sa djis un parti chikito, awe polis tabata hopi activo relaciona cu takelmento di auto den playa aki, con minister di transporte, minister tuma nota esaki y con nos ta aki parti di Aeroparking? No, mi ta mi ta contento cu bo haci e pregunta aki Nando, pasobra mesun dianan cu nos a apunta e Raad van Toezicht di Serlimar, nos a apunta dia shete di april e Raad van Commissaris tambe di Arubus y un di e tareanan cu nan tini tambe, mirando cu Arubus ta e moederbedrijf, bou di dje bo tin Aruparking y Arutram, y tin un proposicion caba con pa restart Aruparking y esaki ta awor aki nan e Raad van Commissaris nobo lo bay evalua esaki y bin cu nan input, nan advies pa pa minister, pa ami como minister, pa asina ki nan mi por bay cu esaki tambe ministerraad pa loke uit un decision con nos ta bay procede. Dus den e proceso aki nos ta y mi ta spera dentro di poco lo tin claridad no solamente pa e ciudadanonan cu ta preocupa cu e parkeo den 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 centro di ciudad, pero tambe cu e comerciantenan cu tambe tin e preocupacion aki nan y mi no ta mi mi no tin miedo di bisa cu hasta mi propio coleganan cu ta traha den Cocolishi diariamente ta trece esaki na nos conocimiento mirando cu nan tambe ta paga pa e areanan e parkeernan gel y tin dia nan tampoco ta haya un spot pa para den esakinan. Dus mi ta spera cu dentro di poco mi por haya advies di e Raad van Commissaris y trece claridad tambe pa pa tur persona, pa tur nos comunidad kico ta bay pasa cu cu Aruparking y cuanto tempo lo dura prome cu nos por restart esaki. Kende kende e Raad van Commissaris pa dicidi si ta bin klem of no, etcetera? Ami mes tin mi opinion personal riba esaki, pero tin un plan y mi ta spera una bes cu esaki ta wordo treci cu e advies di e Raad van Commissaris, mi ta kere nos lo tin un bon indicacion cua caminda pa bay. Pero mi ta kere cu Arutram, Arutparking riba su mes ta un modelo cu ta genera fondo y mi ta spera di esaki no mester bira un otro capital vernietiging cu pueblo paga pa esaki, fondonan publico a wordo usa pa esaki y mi ta spera cu nos por duna esaki e bon uso tambe cu e por yuda nos regula parkeo den centro di ciudad y tambe full areanan den Oranjestad y esey mi ta mi ta conta cu e Raad van Commissaris tambe ta profesionalnan, economista cu background financiero y tambe hurista dus nan tin bon conocimiento di e negoshi aki nan y mi ta spera cu hunto nos por duna futuro na na tur tres di e companianan akinan tambe. Palabra final of algo mas cu minister kier agrega? No, mi kier a gradici boso di binticuatro ora pa pa boso tempo y tambe pa atencion cu boso ta duna tanto na e e nombramento di Raad van Commissaris di Arubus y tambe na esun di e Raad van Toezicht di Selimar. Tin tareanan grandi cu Ambos di e Raad van Toezichtnan i e Raad van Commissaris mester bai asumí. Ta bai tin desishonnan ku mester wòrdu tumá i mi ta kere ku nos tin e profeshonalnan kapasitá tambe pa guia ambos di e kompanianan aki na bienestar di nos komunidat. Dus esei tabata e meta prinsipal. E proseso dura mas largu pero e personanan ta in place, e profeshonalnan ta in place i awor aki nan huntu nan lo lo duna e pathway pa futuro kon e kompanianan aki lo wòrdu operá i kon nos lo sigui ku esakinan. Dus mi tin tur konfiansa i mi kier garantisá e pueblo di Aruba tambe ku tin e profeshonalnan kapasitá ku lo zòrg pa e servisio ku ambos e kompanianan estatalnan aki ta duna na komunidat ta loke pueblo ta ekspèkt tambe di nan.